Halo Sobat Transporter, bertemu dengan saya di channel Model Kit Indo. Kali ini saya akan membahas pesawat komersil buatan BAC atau British Aircraft Corporation dari masa ke masa. Check it out. Yang pertama, BAC 111. BAC 111 atau BAC 111 adalah sebuah pesawat jet awal yang diproduksi oleh British Aircraft Corporation. Awalnya dirancang oleh Hunting Aircraft sebagai jet 30 kursi sebelum bergabung menjadi BAC pada tahun 1960. Diluncurkan sebagai pesawat 80 kursi dengan pesanan British United Airways pada 9 Mei 1961. Prototipe pertama melakukan penerbangan perdananya pada 20 Agustus 1963 dan pertama kali dikirim ke pelanggan pada tanggal 22 Januari 1965. Seri 500 berkapasitas 119 kursi diperkenalkan pada tahun 1967. Total produksi mencapai 244 hingga tahun 1982 yang dibuat di Inggris Raya, dan antara 1982 hingga 1989 dibuat di Rumania, di mana 9 dibuat di Rombak One, 11 dibuat dengan lisensi oleh Romaero. Pesawat berbadan sempit dan jarak pendek ini ditenagai oleh turbofan low bypass Rolls-Royce Pay yang dipasang di buritan. Konfigurasi yang sangat mirip dengan SUD Aviation Carvale dan kemudian juga mirip dengan DC-9. Pesawat itu juga bersaing dengan varian Boeing 737 awal dan digunakan oleh beberapa maskapai Amerika Serikat serta beberapa maskapai Inggris, Eropa, dan luar negeri, termasuk operator Rumania. Kemudian pesawat itu digantikan oleh Airbus A320 yang lebih baru dan varian 737 yang lebih baru, serta oleh jet regional Bombardier CRJ-200. Pembatasan kebisingan mempercepat transisinya ke operator Afrika pada tahun 1990-an. Dan BAC 111 terakhir terbang pada tahun 2019. Untuk spesifikasinya, pesawat ini diawaki oleh 2 orang kokpit kru. Untuk seatingnya, pesawat ini dapat menampung hingga 89 penumpang untuk seri 200, 300, 400, dan 475, dan 119 untuk seri 500. Untuk panjangnya, pesawat ini memiliki panjang 28,50 meter untuk seri 200, 300, 400, dan 475. Sedangkan untuk seri 500, pesawat ini memiliki panjang 32,61 meter. Untuk panjang dan lebar sayapnya, pesawat ini memiliki panjang sayap 26,97 meter untuk seri 200, 300, dan 400, dan memiliki panjang sayap 28,50 untuk seri 475 dan 500. Untuk tingginya, pesawat ini memiliki tinggi 7,47 meter. Untuk urusan mesin, pesawat ini ditenagai oleh mesin Rolls-Royce Pay MK506. Dengan mesin tersebut, pesawat ini mampu menempuh kecepatan hingga 882 km per jam. Pesawat ini dapat terbang hingga ketinggian 11.000 meter di atas permukaan laut dan dapat terbang hingga jangkauan 1340 untuk seri 200, 2040 km untuk seri 300-400, dan 3001 km untuk seri 475, dan terakhir 2744 untuk seri 500. Yang kedua, BAC Concorde. Concorde adalah sebuah jenis pesawat terbang supersonik bersayap delta, patungan antara Prancis dan Inggris, yang merupakan satu dari 2 jenis pesawat penumpang supersonik yang pernah melayani jalur transportasi secara komersial. Pesawat supersonik lainnya adalah Tupolev Tu-144 milik Uni Soviet, yang juga ditenggarai adalah hasil dari spionase dari Concorde. Concorde memiliki kecepatan jelajah 2,04 Mach
dan ketinggian terbang hingga 60.000 kaki atau 17.700 meter dengan konfigurasi sayap delta dan evolusi mesin yang dilengkapi dengan mesin jet pembakar lanjut. Awalnya dikembangkan untuk pesawat pembom strategis bomber Avro Vulcan. Penerbangan komersil yang dioperasikan oleh British Airways, Air France, dan Singapore Airlines ini dimulai pada 21 Januari 1976 dan berakhir pada 24 Oktober 2003 dengan penerbangan terakhir pada 26 November di tahun yang sama. Kecepatan take-off Concorde adalah 397 km per jam. Dibandingkan dengan kecepatan khas subsonik pesawat adalah 300 km per jam. Pesawat mempercepat kecepatan supersonik di atas lautan untuk menghindari ledakan sonik di daerah penduduk.